Fernandes. Dalot. It's Dalot. Hey, this guy. Every year the same. Dalot today. Dalot the same tomorrow. Dalot forever. Run. You go play today, you go play good. You go play the next day, you go play like say you never play ball for your entire life. And you sabi point hand. You sabi put hand, make they give you pass. Give me, give me, give me. They go give you. You go carry your leg. This, now, throw away ball for where we no know. Target if he does. You don, in fact, the chances wey you don miss for this Manchester United, so they suppose loan you, they suppose sell you, but they no go see you. And you no dey get injury. Na im be my problem. You no dey ever get injury. Dey miss chances like academy player. Academy player no fit lose the chances sef. Idiot. Score better goal, you just dey value ball up. Idiot.